Station. Kuva mu ntango z'urugendo twarimwo mu ntara ya Gitega, namwe mwabonye ko Burundi ari igihugu ciza. Mugabo kandi tuvanyeho n'ubwiza bw'intara ya Gitega, hariho n'ivyo twasanze biranga mu mico n'akaranga. Murazi ko karanga muntu y'intara ya Gitega ari ivy'ingoma. Ingoma nazo mukaba muzi ko uyu munsi ari itunga rusangi, ico no kwita patrimoine culturel international, muri UNESCO zaramaze kwemezwa. Rero twebwe tukagira tuti abanyagitega bari bakwiye guprofita canke gufatirana ayo mahirwe bafise, bakaza tukaja hamwe kugira ngo tugire ivyo dushitseko, kuko hariho nk'ama festival, iminsi mikuru y'amahayanisha ndangamico n'akaranga, ugasanga Uburundi ntibwaserukiwe, ugasanga abatimbo bo mu Gishora, mw'ico kigabiro, mw'iyo site touristique nziza, ntibaserukiwe. Ugasigara uribaza uti none bimaze iki kuba ingoma? Bitumariye iki? Ni bande babivyaza umusaruro? Twebwe rero muri Manake tukagira tuti tugiye gukora ibishoboka byose kugira ngo abatimbo b'Igitega, kwanza si abatimbo b'Igitega gusa, n'abandi bavuza umurisho w'ingoma bagirira ikimazi, hanyuma kandi vyongere bigirire ikimazi abo bahinga mvabwenge babikora n'igihugu kihatorera koyoko, kuko abo batimbo basohotse igihugu bagiye mw'ayo mafestivale bizozana amafaranga y'agaciro mu gihugu, vyongere bimenyekanishe igihugu mu makungu, hanyuma kandi n'umuco wacu ukomere. Ukomere no kuvuga génération future zize, aba urunganwe rugenda ruza, umuco wacu uzoguma ukomera, hanyuma biteze imbere igihugu. Murakoze. Ababaze kutwaka karanga. Manake Burundi, Manake yaje.